Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, zoo siab hnub no kuv yuav tuaj tham pem rau peb sawv daws tau mloog. Hnub no kuv yuav coj peb los mus tham txog kob tsov rog nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, hais txog ntawm cov tub rog Vaj Liab thiab cov tub rog Nplog txoj kev los mus sib ntaus sib tua zaum no, hais tias yav tom ntej no qhov teeb meem no yuav kub ntxhov mus zoo li cas thiab yuav cig loj mus zoo li cas rau yav tom ntej no. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, niam no lub ntiaj teb no pib tig rov qab los mus ua li puag thaum ub xyoo 1900 ntawd lawm ntag. Nyob rau yav puag thaum ub nyob rau xyoo 1900 ntawd mas sawv kob tsov rog zaum ib sib ntaus sib tua nyob hauv lub ntiaj teb no, twb yog vim txoj kev sib txeeb ciam dej ciam av, txeeb noj txeeb haus, yog li thiaj li sawv tej kob tsov rog zaum ib zaum ob. Mas tam sim no uas yog suav puag thaum xyoo 1900 los txog rau xyoo 2025 no ces twb txwm rau 125 xyoo lawm. Peb Hmoob hais tias ib tiam neeg ces yog 120 xyoo no tab sis twb tshaj ib tiam neeg lawm kwv tij neej tsa sawv daws. Ces los rau lub ntiaj teb tam sim no, los rau tiam tam sim no, nyob hauv lub ntiaj teb no tib neeg coob dhau lawm, coob them dhau lawm. Vim rau qhov hais tias cov tib neeg yug nws coob tshaj cov tib neeg tuag lawm. Yog li lub ntiaj teb no av thiaj li nqaim zuj zus, tsawg zuj zus, kam noj kev haus, liaj teb los tsawg zuj zus, tsis txaus rau tib neeg nyob, tsis txaus rau tib neeg ua lawm. Yog li thiaj li sawv tej kev tsov kev rog rov qab los mus sib txeeb kev noj kev haus, sib txeeb ciam dej ciam av, sib txeeb meej mom, sib txeeb ua nom ua tswv nyob hauv lub ntiaj teb no lawm ntag. Yog li txwm 125 xyoo lawm lub ntiaj teb no yuav rov qab pib ua tsov ua rog zuj zus tuaj. Niaj hnub tam sim no sawv kev tsov kev rog nyob rau sab Middle East, sawv kev tsov kev rog nyob rau teb chaws Ukraine, sawv kev tsov kev rog nyob rau qhov txhia qhov chaw los twb yog vim tib neeg txoj kev coob zuj zus tuaj, coob muaj coob them, tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw ua noj ua haus lawm. Yog li tib neeg thiaj li pib nam ciam dej ciam av tuaj mus tua cov teb chaws uas tsis muaj tub rog coob, tsis muaj kev vam meej txaus, tsis muaj riam muaj phom zoo txaus. Yog li niaj hnub tam sim no thiaj li sawv kev tsov kev rog rau cov teb chaws uas txom nyem nyob rau teb chaws Ukraine, nyob rau sab Middle East thiab nyob rau Nplog teb mus rau cov teb chaws uas txom nyem nyob rau niaj hnub tam sim no. Nyob li nej pom cov duab tam sim no kuv tso uas yog cov tub rog Vaj Liab no uas lawv khi txoj hlua liab liab nyob rau ntawm lawv lub caj dab no, mas zoo nkaus li cov ntsaum liab uas nkag liab vog tuaj ntag, mas yog ib co uas txaus ntshai kawg nkaus li kwv tij neej tsa sawv daws. Nej ntsia cov duab ntawm no mas lawv ib leeg ib txoj khaub hlab liab khi rau ntawm lawv lub caj dab no ua ib qho symbol hais tias lawv yog cov tub rog Vaj Liab. Cov tub rog Vaj Liab no yog tshwm sim qhov twg los thiab yog vim li cas thiaj li muaj cov tub rog Vaj Liab no nyob rau hauv lub teb chaws Myanmar los yog lub teb chaws Phab Mab? Mas qhov no kuv yuav coj los tham rau peb sawv daws mloog kom peb thiaj li to taub hais tias cov tub rog Vaj Liab no lawv tshwm qhov twg los. Mas nej ntsia cov duab ntawm no mas txaus ntshai kawg nkaus cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo nkaus cov ntsaum liab uas nkag liab vog tuaj ntag. Mas ntawm lawv caj dab mas khi txoj phuam liab liab rau. Lawv kwv cov phom AK-47 los yog AK-47 ntawd ntag, yog tib co phom uas txaus txaus ntshai uas Hmoob los yog Nplog hu cov phom AK no. Cov phom AK, AK-47 no mas yog zuaj thaum twg ces yog cov phom automatic ces nrov cuag mus nkaus dab tsi xwb ntag. Mas txaus ntshai kawg nkaus kwv tij neej tsa sawv daws. Yog li no tom ntej no lub teb chaws Nplog no ne, yuav muaj hmoo los tsis muaj hmoo kwv tij neej tsa sawv daws, ib pliag no kuv yuav coj peb los mus tham txog hais tias yav tom ntej no ne, lub teb chaws Nplog no puas yuav muaj peev xwm los mus nres tau thiab los mus tiv thaiv tau lawv lub teb chaws los ntawm cov tub rog Vaj Liab no uas yog lawv tuaj mus nam ciam dej ciam av tuaj mus tua Nplog lub teb chaws. Es tom ntej no ne Nplog yuav ntsib qhov teeb meem zoo li cas, ho peb cov Hmoob nyob rau hauv lub teb chaws Nplog ne ho yuav ntsib teeb meem zoo li cas kwv tij neej tsa sawv daws. Tab sis ua ntej ntawd no ces peb mus tham seb cov niag tub rog Vaj Liab no es yog nyob nyob cia li tshwm sim qhov twg los thiab lawv yog leej twg, ua cas lawv thiaj li yuav mus coob ua luaj li, thiab lawv thiaj li yuav mus txaus ntshai ua luaj li. Cov tub rog Vaj Liab ntawm no mas lawv hu ua Red Soldier, uas yog lawv represent los yog lawv lub npe tiag tiag lawv hu ua Watermelons no na. Watermelon no ces yog lub dib liab na. Es peb thiaj li hu ua cov niag tub rog Vaj Liab no na. Mas lawv lub npe hu ua Watermelon no, cov tub rog peb hu ua Vaj Liab ntawm no no na. Mas yog ib co tub rog uas tshwm sim nyob rau hauv lub teb chaws Myanmar. Cov tub rog ntawm no yog ua cas thiaj li muaj cov tub rog no tshwm sim los nyob rau hauv lub teb chaws Phab Mab ntawd? Cov tub rog ntawm no yog tsim tsa los ntawm ib co nom tswv uas lawv tawm tsam lawv thaj pas txoj cai uas lawv tsis nyiam tsoom fwv Phab Mab txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws Phab Mab ntawd. Yog li muaj ib co nom tswv uas yog peb Hmoob ua cov niag neeg ntxeev siab ntawm no thiaj li tau sawv los mus tawm tsam nom tswv txoj cai los mus tsim ib co tub rog li no los mus toj taab lawv thaj npas txoj cai nyob rau hauv uas Nplog hu ua pab xa thib pab tais no. Mas lawv zoo ib yam li thaum ub nyob rau hauv lub teb chaws Nplog los yog thaum ub nyob rau hauv lub teb chaws Nplog uas yog Xub Pha Nub Voos thiab Kais Xos lawv los mus ntxeev teb ntxeev chaw, uas yog lawv tsis nyiam huab tais txoj cai, lawv tsis nyiam cov nom tswv qub txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, lawv thiaj li los mus sawv ntxeev teb ntxeev chaw los mus tawm tsam huab tais Nplog lawv nyob rau hauv teb chaws Nplog. Ces cov tub rog Vaj Liab los yog cov tub rog watermelon ntawm no thiaj li yog cov tub rog uas tsim tsa los ntawm ib co nom tswv uas lawv tsis nyiam lawv thaj npas Phab Mab txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws Phab Mab ntawd. Yog li cov nom tswv ntawm no thiaj li los mus tsim cov tub rog ntawm no los mus toj taab lawv thaj npas, los mus ntxeev teb ntxeev chaw, los mus hloov pauv kev cai nyob rau hauv lub teb chaws Phab Mab ntawd. Yog li thiaj li muaj cov tub rog uas yog cov tub rog Vaj Liab ntawm no, uas yog lawv hu ua watermelon no, lawv thiaj li coj txoj khaub hlab liab liab uas yog ntaus cim rau ntawm lawv lub caj dab no hais tias lawv yog ib pawg tawm tsam nom tswv txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws Phab Mab ntawd. Yog li cov tub rog ntawm no mas nws coob kawg nkaus li kwv tij neej tsa sawv daws, tsis yog tsawg kiag li na. Nyob rau hauv ntaub ntawv hauv xov xwm mas lawv hais tias muaj txog li ntawm 4000 mus rau 5000 tus tub rog, cov tub rog Vaj Liab ntawm no uas yog cov tub rog watermelon ntawm no mas coob kawg nkaus li. Lawv muab hu ua cov watermelon no mas vim rau qhov tias nej pom lawv cog cov watermelon uas cov dib liab ntawd uas tsheej tiaj uas ntsuab xiab ntawd na, ces txaij vog ntsuab xiab ntawd no ces lawv cov khaub ncaws lawv thiaj li hnav cov uas khaub ncaws txaij txaij li lub dib liab uas yog lub watermelon ntawd na. Lawv cev khaub ncaws ces txaij li lub dib kiag li ntag, ntsuab doog ntawd ntag. Ces dhau ntawd lawm ces thiaj li muaj txoj khaub hlab liab liab no yog thaum koj phua lub dib mus rau hauv lawm ces liab liab no na, ho cev khaub ncaws ntsuab doog ces yog lub watermelon ntag, mas lawv cog cov watermelon ntawd mas tsheej tiaj li ntag. Mas cov tub rog Vaj Liab ntawm no sawv thaum twg ces tsheej tiaj li cov uas watermelon los yog cov dib liab ntawd ntag no na. Mas txaus ntshai kawg nkaus li, mas lawv kwv cov phom AK-47 los yog cov phom AK-47 ntawd mas txaus ntshai kawg. Cov xav xaws mas ntev li ntev muaj ib dos nphau nrad, mas yog tib co phom AK nkaus nkaus xwb li. Mas kwv tij neej tsa sawv daws txaus ntshai kawg nkaus. Yog li cov tub rog Vaj Liab ntawm no yog ib co tub rog uas tsim los ntawm cov nom tswv uas lawv toj taab lawv thaj npas txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws Phab Mab ntawd, lawv thiaj li sawv los mus ntxeev teb ntxeev chaw, lawv thiaj li sawv los mus muab lub teb chaws ntawd pauv los mus raws li lawv txoj kev lawv nyiam. Ces zoo nkaus li thaum ub nyob rau lub teb chaws Nplog li pas tas kuv tham ntawd ntag, uas yog thaum ub Xub Pha Nub Voos thiab Kais Xos lawv cov no lawv ntxeev teb ntxeev chaw, lawv toj taab lawv thaj npas txoj cai, lawv toj taab huab tais Nplog txoj cai, lawv los mus ntxeev teb ntxeev chaw los mus pauv kev cai coj noj coj ua nyob rau hauv lub teb chaws Nplog ntawd. Ces zoo nkaus li ntawd ntag. Mas kwv tij neej tsa sawv daws, tam sim no lawv yog ib co uas txaus ntshai kawg nkaus no cov tub rog Vaj Liab ntawm no na. Mas kuv yuav los mus tham txog qhov hais tias tam sim no yog vim li cas lawv thiaj li tuaj mus nam tua hauv lub teb chaws Nplog ntawd yog ua li cas. Thaum xub thawj qhov hauv paus raws li xov xwm cov neeg Thaib lawv tau los mus tshaj tawm thiab lawv tau los mus tham tawm hais tias twb yog vim los ntawm tej kev ua lag ua luam yeeb tshuaj txhaum cai nyob rau ntawm Npom Kaub ntawd uas yog cov Vaj Liab no thiab cov tub rog Nplog no sib koom tes los mus ua lag ua luam yeeb tshuaj ua ke. Thaum tau nyiaj ntau thiab ntau lawm, cov tub rog Nplog ntawd lawv cia li tsis muab cov nyiaj uas ua lag ua luam yeeb tshuaj ntawd coj mus faib rau cov tub rog Vaj Liab. Yog li cov tub rog Vaj Liab no thiaj li tau chim siab thiaj li tau tuaj mus tua cov khaib thaj nyob rau pem Npom Kaub pem. Tab sis qhov behind ntawd yog dab tsi? Qhov behind ntawd ces yog qhov hais tias tam sim no lawv pib nam ciam teb ciam chaw uas yuav los mus ua teb ua chaw, lawv yuav los mus txeeb teb txeeb chaw. Yog li ntawd lawv thiaj li siv qhov yeeb tshuaj ntawd tuaj mus ua lag ua luam nrog rau cov tub rog Nplog, nrog rau lub teb chaws Nplog ntawd. Thaum ua ntau thiab ntau lawm ces lawv yeej paub hais tias cov tub rog Nplog los yog cov Nplog ntawd lawv yeej tsis faib cov nyiaj no rau lawv. Yog li ntawd lawv thiaj li siv qhov no coj los ua ib qho teeb meem hais tias yog tim lawv tsis faib nyiaj faib txiaj rau lawv es lawv thiaj li tuaj mus tua. Tab sis qhov tseem ceeb behind ntawd ces yog qhov hais tias tam sim no yog lub caij lub nyoog uas lawv yuav nam ciam dej ciam av, yuav nam teb nam chaw tuaj mus txeeb lub teb chaws Nplog ntawd. Vim rau qhov lub teb chaws Nplog ntawd yog ib lub teb chaws txom nyem, riam phom los tsis muaj zoo, tub rog los tsis muaj coob, lub teb chaws los tsis muaj qhov system zoo. Yog li no lawv thiaj li tau xuam ua kaj siv lub caij nyoog hais tias vim yog lawv ua lag ua luam no es cov tub rog Nplog no lawv tsis faib nyiaj rau lawv ces lawv thiaj li tuaj tua. Tab sis qhov behind ntawd ces yog qhov hais tias lawv yeej pom qhov ua kaj qhov opportunity ntawd hais tias lub teb chaws Nplog yog lub teb chaws uas txom nyem tam sim no lawv nqis tes ua ces lawv yuav txeeb tau lub teb chaws Nplog ntawd. Txawm lawv txeeb tsis tau tas los lawv txeeb tau ib lub xeev ob lub xeev xwb los lawv yeej tau ib ob lub xeev ntawd mus ua lawv teej lawv tug, coj mus ua lawv teb lawv chaw ces lawv tau kev tuaj mus nyob tuaj mus ua noj ua haus lawm. Yog li lawv thiaj li xuam ua kaj tuaj mus siv lub caij lub nyoog no, siv qhov nyuag hais tias yog ua luam yeeb tshuaj ntawm no es Nplog tsis them rau lawv, cia lawv tuaj mus tua no, cia lawv thiaj siv qhov no tuaj mus tua kwv tij neej tsa sawv daws. Mas tam sim no hauv lub teb chaws Nplog, Nplog yuav ntsib teeb meem loj, mas yav tom ntej no tsis paub hais tias qhov teeb meem no nws yuav xaus mus los yog nws yuav continue mus. Tab sis niaj hnub tam sim no nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, nyob rau ntawm lub xeev Npom Kaub ntawd, cov tub rog Vaj Liab no twb tuaj mus ywb thiab tuaj mus txeeb tau nyob rau cheeb tsam ntawm cov khaib thab ham ntawd tag nrho li lawm. Mas tam sim no tsoom fwv Nplog txhawj kawg nkaus. Mas xov xwm tau hais tawm hais tias tsoom fwv Nplog no tau nqua hu kom Thaib no yuav tsum tau pab tsoom fwv Nplog no los mus tua cov tub rog Vaj Liab no, los mus ntaus cov tub rog Vaj Liab no tawm ntawm Nplog lub teb chaws mus. Tab sis nom tswv Thaib lawv tseem tsis tau teb dab tsi hlo li, hais tias lawv puas yuav koom tes nrog nom tswv Nplog los mus tua cov tub rog Vaj Liab ntawm no. Yog hais tias nom tswv Thaib los mus koom tes ces nom tswv Thaib los yuav raug teeb meem tib yam nkaus, vim ua ntej ntawd mas cov tub rog Vaj Liab no yeej xub xub tsim teeb meem nyob rau hauv Thaib teb ua ntej, tab sis vim yog Thaib teb lawv muaj qhov system zoo, lawv cov government khov thiab ruaj, lawv muaj tub rog coob, lawv muaj zoo riam zoo phom, lawv muaj zoo phooj ywg. Yog li cov tub rog Vaj Liab no lawv yeej paub hais tias lawv yuav txeeb tsis tau nyob rau sab Thaib teb. Nyob rau ntawm Nyab Laj teb los lawv yeej paub hais tias lawv yuav txeeb tsis tau vim rau qhov Nyab Laj muaj zoo riam zoo phom, tub rog los coob. Yog li no thaum lawv pom tau zoo li no lawm, lawv thiaj li pom tau hais tias lub teb chaws Nplog yog tib lub uas lawv thiaj li yuav muaj peev xwm los mus txeeb tau thiab ntaus tau, es lawv mus txeeb tau ciam dej ciam av. Yog li lawv thiaj li tau nkag los mus tua lub teb chaws Nplog na. Mas kwv tij neej tsa sawv daws, ua li ne tom ntej no ne, Nplog puas yuav tua yeej cov tub rog Vaj Liab ntawm no? Raws li kuv lub siab xav, raws li kuv xav xwb mas ntshe yog Nplog tsis tau kev pab los ntawm Nyab Laj, yog Nplog tsis tau kev pab los ntawm Thaib, yog Nplog tsis tau kev pab los ntawm Meskas, yog Nplog tsis tau kev pab los ntawm lwm lub teb chaws ces Nplog ces kawg sab zaum no xwb xwb thiaj li tas na. Tsis yog Nplog xwb tab sis yog peb cov Hmoob nyob hauv lub teb chaws Nplog los yuav raug teeb meem tib yam nkaus. Peb cov Hmoob nyob rau hauv lub teb chaws Nplog tsis yog tsawg kiag na. Peb cov Hmoob mas coob kawg nkaus li, uas yog nyob rau sab Xeev Khuam sab pem, nyob rau sab qaum teb pem mas peb cov Hmoob mas coob kawg nkaus li. Nyob rau sab qab teb uas yog nyob rau sab Vias Cas sab nram no los peb cov Hmoob yeej coob kawg nkaus. Mas yog hais tias sawv tsov rog nyob rau hauv lub teb chaws Nplog ces peb Hmoob los yuav raug teeb meem tib yam nkaus. Yeej zoo nkaus li puag thaum ub uas Xub Pha Nub Voos thiab Kais Xoom lawv ua tib yam nkaus ntag. Yog thaum lub teb chaws ua tsov ua rog lawm ces koj nyob rau lub teb chaws ntawd ces koj yeej raug teeb meem tib yam nkaus. Tab sis ua li ne peb cov Hmoob ne puas yuav ntse txaus? Yog peb cov Hmoob tsis ntse txaus ces peb cov Hmoob yuav raug mus ua kob tsov rog no tib yam nkaus. Los xyov yog tsoom fwv Nplog tseem yuav muab kob tsov rog no coj los xoo peb Hmoob caj dab na. Mas peb cov Hmoob cov thawj coj yuav tsum ntse tiag tiag, zaum no yog zaum nej yuav tau ntse tiag tiag na. Yog nej cov Hmoob nyob rau hauv lub teb chaws Nplog nej tsis ntse ces nej yuav zoo nkaus li cov tib neeg uas yuav raug xoo caj dab zaum no ntag. Yuav tau ntse tiag tiag kwv tij neej tsa. Qhov ntawd nej mam coj mus xav xwb na, kuv yuav tsis qhia rau nej hais tias ntse no nej yuav ua li cas es nej thiaj yuav tsis raug lub voj hlua zaum no. Yog hais tias nej tsis ntse, nej coj kuv cov lus no coj mus twm tsis raug, coj mus txhais tsis tawm ces nej yuav raug lub voj hlua ntawd xoo nej caj dab na. Cov thawj coj thawj neeg, cov uas Hmoob uas niaj hnub tam sim no nej hais tias nej yog cov thawj coj thawj neeg, cov nom cov tswv na, yog nej ntse tsis txaus ces nej yuav raug Nplog lub voj hlua muab nej caj dab khi coj mus rau cov Vaj Liab ntawd tua nej pov tseg. Ho yog nej ntse txaus ces nej yuav tsis raug teeb meem. Vim thaum ub kob tsov rog nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, peb cov thawj Hmoob tsis ntse. Peb cov thawj Hmoob yeej tsis ntse kiag li na, peb cov Hmoob thiaj li raug teeb meem loj tag npaum li no. Los txog rau niaj hnub no los luag tseem ntxub peb cov Hmoob. Peb cov Hmoob mus ua luag qhev, mus nrog luag ua tsov ua rog ua ciaj ua tuag, thaum kawg peb tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Thaum kawg peb tseem raug luag ntxub, raug luag tsim txom, raug luag saib tsis taus. Peb cov uas mus nrog luag ua ciaj ua tuag ntawd xav hais tias yuav tau liaj tau teb, yuav tau nom tau tswv, yuav tau nyiaj hli noj, tsis tau hlo li. Raug luag muab caij tsuj, tus twg yog tseem heev thiab ces tus ntawd raug coj mus xa ma nas. Mas nej yuav tsum paub hais tias txoj kev ntse no yog yus yuav ntse li cas es yus thiaj li yuav tsis raug lub voj hlua ntawd, thiaj yuav tsis raug tej teeb meem ntawd. Yog koj ntse tsis txaus, yog koj yog ib tug thawj neeg koj tsis paub txog txoj kev ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces koj coj koj cov neeg mus rau lawv hlais caj dab, coj mus rau lawv muab lub voj hlua khi koj cov neeg caj dab. Koj yog ib tug neeg yuav muaj kev txhaum kev npam loj nyob rau yav tom ntej. Mas yog li no peb cov Hmoob yuav tau ntse tiag tiag na. Yog li no qhov no kuv muab tham los mus tso tseg li no, kuv ho los mus tham tias Nplog puas yuav tua yeej cov tub rog Vaj Liab ntawd. Kuv xav hais tias ntshe Nplog yuav kov tsis yeej cov nyuag tub rog Vaj Liab ntawm no na. Lawv hais tias lawv yog cov watermelon no lauj, lawv hnav cov khaub ncaws txaij cuag lub dib na, ntsuab doog ntsuab vog ntawd na. Ho ntawm lawv lub caj dab no ces khi txoj phuam liab liab ntawd ces yog thaum koj phua lub dib es liab ploog hauv ntag na. Ces lawv sawv tom lub tiaj ces ntsuab vog thiab liab ploog ntawm lawv caj dab ntag mas txaus ntshai kawg nkaus, kwv tib co phom AK nkaus nkaus xwb na. Yog lawv nkag tuaj tua thaum twg ces zoo nkaus cov ntsaum liab ces cuag npaum li thaum ub cov Nyab Laj tuaj mus tua hauv lub teb chaws Nplog thiab ntag na. Mas yog li no raws li kuv lub siab xav xwb mas ntshe cov nom tswv Nplog cov tub rog Nplog ntshe lawv yuav kov tsis cov tub rog Vaj Liab ntawm no hlo li na. Mas lawv yuav tsum yog tau kev pab mas lawv thiaj li yuav kov yeej cov tub rog Vaj Liab ntawm no. Yog thaum sawv tsov sawv rog tiag tiag lawm, yog thaum sib ntaus sib tua tiag tiag lawm, es tsis yog hais tias lawv sib tua ib nyuag ntu los ntawm tej kev tsis sib haum xeeb ntawm tej lag luam yeeb tshuaj es ib tug tsis muab nyiaj faib rau ib tug xwb es tsis ntev xwb ces kob tsov rog no xaus lawm los yog tsis ntev xwb qhov kev sib ntaus sib tua no xaus lawm no ces Nplog dim dawb dim do, Nplog tsis raug teeb meem dab tsi na. Tab sis yog hais tias nws muaj qhov npis hais li kuv hais ntawd na, nws muaj qhov nram qab ntawd lawv lam siv qhov ntawd coj los mus tiag taw hais tias yog Nplog ua luam nrog lawv tsis ncaj ncees tsis faib nyiaj rau lawv es lawv tuaj tua xwb es lawv tso tseg lawm no ces tsum. Tab sis yog lawv siv qhov nyuag yeeb tshuaj ntawd los mus tiag taw es lawv tua, es lawv yuav txeeb ciam dej ciam av txeeb teb txeeb chaw es lawv ua tsov ua rog tiag tiag es lawv tua tiag tiag ces lub teb chaws Nplog kawg ntsib teeb meem xwb xwb li na. Kawg muaj kev npam kev kam tuaj mus rau hauv lub teb chaws Nplog xwb xwb li thiab tas na. Mas tam sim no mas kwv tij neej tsa sawv daws, kob tsov rog no raws li kuv muab xav xwb mas ntshe yuav tsis xaus sai. Yog luag pib lawm ces luag yuav pib mus kom xaus li lawm. Yeej tsis lam yog hais tias luag pib es luag lam tuaj tua nphi nphi nphoov nphoov ob peb nyuag hnub ntawd xwb es luag cia li yuav thim rov qab tsum twj ywm li lawm. Kuv xav hais tias ntshe luag tuaj ces luag yuav nam ua ntu zuj zus tuaj mus li lawm ces ntshe yuav tsis xaus li lawm. Yog thaum luag tuaj txeeb tau koj qhov ciam dej ciam av ntawd lawm es koj tsis mus txeeb lawm ces yog luag teej luag tug yog luag li ces luag tuaj nyob ces luag tuaj ua zej ua zos luag tuaj nyob li lawm ntag ces yog luag ciam dej ciam av li lawm ntag. Yog koj mus tua luag tas zog ces luag yuav tua koj tas zog ces luag yuav nam zuj zus tuaj ntxiv thiab ntag. Mas yog li no yuav ua li cas kwv tij neej tsa sawv daws? Koj tsis mus txeeb, luag twb tuaj txeeb tau koj ciam dej ciam av tuaj muab koj tej khaib thaj ywb tag luag tuaj nyob lawm. Koj ho yuav mus txeeb mus tua luag, luag tseem yuav nam tuaj ntxiv quj qees tuaj thiab no ces thaum no ces tsov rog yuav sawv ces yuav muaj teeb meem loj tuaj ces haj yam yuav sib ntaus sib tua hnyav tuaj ces thaum no yuav sawv ua kob tsov rog lawm. Nws tsis yog tej kev sib ntaus sib tua los ntawm tej yeeb tshuaj lawm, nws yuav yog ib kob tsov rog sib ntaus sib tua txeeb ciam dej ciam av, txeeb teb txeeb chaw lawm ntag kwv tij neej tsa sawv daws. Mas yog li no lub teb chaws Nplog yuav ntsib teeb meem loj na kwv tij neej tsa sawv daws na. Mas tom ntej no peb yuav tau qhib qhov muag qhib pob ntseg mloog thiab seb tej teeb meem no yuav mus zoo li cas, tej teeb meem no ho yuav xaus los yog yuav cig loj zuj zus tuaj zoo nkaus cov nplaim taws uas yuav kis toj kis pem zuj zus tuaj los yog zoo nkaus cov nplaim taws uas yuav tuag zuj zus tuaj es peb yuav saib qhov no mus. Es yog tom ntej no yog tsoom fwv Nplog no tau txais kev pab los ntawm Nyab Laj, los ntawm Thaib, los ntawm Meskas, los ntawm lwm lub teb chaws ces tej zaum kob tsov rog no yuav tsis txaus ntshai rau lub teb chaws Nplog luaj twg. Tab sis yog nom tswv Nplog tsis tau kev pab los ntawm cov Thaib, los ntawm cov Nyab Laj, los ntawm Meskas, los ntawm lwm lub teb chaws uas lawv muaj power ces lub teb chaws Nplog no yuav yog ib lub teb chaws Nplog uas poob rau txoj kev npam kev kam uas yog cov Vaj Liab no yuav tuaj mus txeeb teb txeeb chaw, yuav tuaj mus tua lawv zej lawv zos ces thaum no ces lub teb chaws Nplog yuav muaj kev tsov kev rog ces peb cov Hmoob yuav ntsib kev txom nyem dua ib zaug ntxiv nyob hauv lub ntiaj teb no thiab. Es kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, koj nyob rau lub teb chaws twg koj yeej yuav tau ncaj ncees rau lub teb chaws ntawd, tab sis koj yuav tsum tau ntse. Qhov ntse no yog qhov twg? Qhov ntse no qhov yuav tsum tau taug tej keeb kwm xyuas tej nom tej tswv puas yuav hlub yus cov Hmoob thiab, yog yus pab lawv lawm lawv puas yuav nco yus tej txiaj ntsim thiab, lawv puas yuav saib yus muaj nqis thiab. Yog hais tias thaum yus paub hais tias tej nom tej tswv no yeej hlub yus tsoom Hmoob, yeej saib yus muaj nqis ces yuav tau cev tes pab luag. Tab sis yog yus muab taug qab mus rau tej keeb kwm, yus muab taug qab mus rau yav ntuj thaum ub, yus muab taug qab los mus rau niaj hnub tam sim no, yog luag tsis hlub yus no yus yuav tau ua li cas yus thiaj li yuav dim thiaj li tsis raug mus nyob rau lub voj hlua ntawd? Yog hais tias yus tsis ntse es yus ua dev ntaus thawj hlo mus caum kauv rau luag ces lwm hnub txawm yog koj mus caum tau kauv tos tau kauv tuag los luag yeej tsis pub nqaij rau koj noj, luag muab cov nyuag ntshav seem uas twb tsis zoo lawm pov rau koj noj xwb, rau koj yaim xwb. Thaum luag noj tag luag pov pob txha rau koj noj xwb es koj cua pob txha xwb, ho zoo dab tsi kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws? Es yog li no peb ua neej nyob, peb ua ib tug txiv neej yawg lawm peb yuav tsum tau ntse tiag tiag. Peb tsis txhob ua ib co niag neeg ruam es ua ib co niag dev mus caum kauv rau luag es ib tiam dhau ib tiam. Txoj kev ruam no yog txoj kev yuav coj peb cov Hmoob cov caj dab no coj mus rau luag txiav kom tuj kom tag. Ho yog thaum yus mus caum tau tsiaj rau lawv, caum tau npua teb, caum tau kauv rau lawv, es luag muab ntshav rau yus yaim thiab muab pob txha rau yus cua xwb no zoo dab tsi kwv tij neej tsa sawv daws? Es yog li no yog ua cas yus ho tsis mus caum yus kauv tua, yus ho tsis mus caum yus npua teb tom xwb, es yus tau noj ces nqaij los yus tau noj, pob txha los yus tau noj, ntshav los yus tau yaim tib si. Es yus ho mus caum rau luag es luag tau kauv tau npua teb noj ces luag muab ntshav rau yus yaim, muab pob txha rau yus chua, nqaij kua luag muab noj haus tag es yus tsis tau dab tsi. Es yus puas yuav yog ib co neeg ntse nyob hauv lub ntiaj teb no kwv tij neej tsa sawv daws? Yog li no cov lus ntawm no faj rau peb cov Hmoob, tsis yog cov nyob rau hauv teb chaws Nplog xwb, tab sis cov nyob rau hauv Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Mes Kas teb, thoob plaws lub qab ntuj no, hais tias kom peb yuav tsum tau ntse, ntse tiag tiag, es peb thiaj li yuav dim los ntawm tej teeb meem kub ntxhov zoo li no. Es kwv tij neej tsa sawv daws, kuv muab zaj no tham coj los xaus li no xwb. Kuv tham zaj no, kuv tsis yog tham los mus ua ib qho kas mees dab tsi, los yog tham los mus tawm tsam ib lub teb chaws twg ib txoj cai twg, tab sis kuv tham rau peb Hmoob mloog hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no niaj hnub tam sim no rov qab yuav zoo li puag thaum ub xyoo 1900 ntawd, es yuav rov qab muaj kev sib ntaus sib tua sib txeeb ciam dej ciam av, txeeb noj txeeb haus txeeb meej mom, rov qab muaj tej teeb meem no tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es peb tsoom Hmoob, peb yog ib cov neeg tsis muaj teb muaj chaw, peb nyob luag teb luag chaw xwb, es peb yuav tsum tau ntse, es peb thiaj yuav dim tsis raug tej teeb meem kev kub ntxhov zoo li yav ntuj thaum i lawm no na. Yog li no tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv muab zaj lus no tham los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau nej los koom nrog rau kuv, nej cov uas nej nyuam qhuav tuaj koom kuv tshiab, nco ntsoov caum kuv thiab, nej thiaj yuav hnov kuv tej kev tham pem ua ntu zuj zus rau yav tom ntej no. Peb mam sib ntsib dua.